די אייבערשטער העלפן אז אונז זאל מען זוכה זיין, האבן שכל, טייערע פרויען, אפווארטן די מענער מיט א שמייכל, מיין מאן ארבעט שווער א גאנצן טאג, קומט אהיים און די הויז פליעט. נעם עס אביסעלע צאם, וויפיל דו קענסט, ער וועט דיך טאקע העלפן, אבער אביסעלע, מאך אים א געשמאק ער זאל וועלן אהיים קומען, מאך אים א געשמאק, גרייט אים אן עפעס א געשמאקע עסן, ס'דא א א א א א כ'ווייס נישט וואסערע ווארט צו זאגן, נו, קיצור, צו א משוגעת, צו א רייץ, צו א תאווה, פרויען ווילן אלץ ארויסגיין עסן אין אין רעסטעראנטס, פאר שלום בית איז עס נישט אזוי גוט, מענער ווערן מער, מענער האבן סאך בעסער ליב אז די אז די ווייב קאכט אים וואס ער האט ליב, קודם כל ווען א פרוי קאכט ווייסט זיך שוין מער ווייניגער וואס מיין מאן האט ליב, איך קאך אים special עסן וואס ער האט ליב. און ער האט נישט אויף וועם צו קוקן, ער קוקט דאך נאר אויף דיר, אין רעסטוראנט האט ער שוין צו קוקן אויף דעם קאפל, אויף יענעם קאפל, אויף יענעם קאפל, אויף יענעם קאפל, און באלד וועט ער, באלד וועט ער דיר אנהייבן זאגן, כ'מיין אזא שייטל ווי איר זאלסטו גיין, אזוי ווי איר, אזא makeup זאלסטו מאכן, ווער איז דאס? אזא coat וויל איך דיך קויפן, נו, האסטו דיך אליינס געברענגט צרות. זיצט אינדערהיים ווערט מען מער, ווערט מען מער, ווערט מען מער. נענטער איינער מיטן צווייטן, און מען ווערט מער, ס'גייט אריין ליבשאפט איינער פון צווייטן, און די ווייב שטעלט אהער שיינע עסן, געשמאקע עסן וואס די מאן האט ליב, און די מאן compliment, און ווייטער אויב די מאן איז א מענטש וואס קומט פון א הויז וואס האט קיינמאל נישט געזען אז מען זאגט אז די עסן איז גוט, פרעג אים, די עסן איז גוט געווען? יא, האסט עס ליב געהאט? ס'איז גוט? איך קאך גוט? יא. זאג אים שכוח. נאך אפאר מאל וועט ער זיך שוין אויסלערנען אליין צו זאגן, אליין צו זאגן גוטע ווערטער. אייבערשטער העלפן אז מיר זאלן זוכה זיין, אז אונז זאל מיר זיין פרייליך די חודש, אונז זאל מיר פרייליך מאכן די קינדער, און פרייליך מאכן די ווייב, די מאן, און פרייליך מאכן די הויז. אז דיין מאן, אז דיין מאן איז short אין פרנסה, ער ברענגט נישט אהיים גענוג געלט, דער רבי זאגט די גאנצע פרנסה קומט בזכות די ווייב, blame אים נישט, blame אים נישט, די פרנסה קומט בזכות די ווייב, אז דו וועסט זיין פרייליך און דו וועסט אים מכבד זיין, עסט אים אויפבויען זיין מוט, עט ער פיין מאכן פרנסה. אז ער קומט אהיים ס'איז נישט דא קיין דזשאבס, אדער ער קומט אהיים מ'האט אים נאכאמאל געוויזן די טיר פון אינדרויסן, מ'האט אים מ'האט אים נאכאמאל אפגעזאגט פון א דזשאב, נישט זאג אים דו loser, נישט גיס אים זאלץ אויף זיין שניט, ווייסט מיין ברודער איז סאך מער געלונגען פון דיר, מיין שוואגער האט שוין א אייגענע, און מיין שוועסטער האט שוין א אייגענע הויז, און מיין און די שוועסטער האט שוין א אייגענע קאר. וואס וואס ער ווייסט עס נישט אליינס? ער טראכט נישט אליינס אז דו טראכסט אז דיין שוואגער איז מער געלונגען? אה, דאס איז נישט די וועג וויאזוי מען קען אויפבויען א מאן, פארקערט. איך וועל דיך נישט אפלאזן, איך דארף נישט קיין הויז, איך דארף נישט קיין קאר, איך דארף דיך. איך קען באשטיין צו וואוינען אין א הויז, איך קען באשטיין צו האבן א שיינע קאר, אבער דו ביסט מיין לעבן. א מאן הערט דאס, דו ביסט מיין לעבן, דארף ער א צווייטן? קומט ער נאר צו דיר. אז דו האסט אים זינגען נאכאמאל, דו ביסט מיין לעבן, דו ביסט מיין לעבן, זינג אים שיינע ניגונים, זינג אים שיינע ניגונים פון ליבשאפט, דאס איז אייבערשטער.